warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, dengan saya Dr. Zubaitiar Danariswari. Saya adalah dokter umum di Rumah Sakit Aisyah Siti Fatimah Tulangan. Setelah ini saya akan menjelaskan tentang beberapa hal tentang batuk pilek pada anak. Kenapa? Karena akhir-akhir ini banyak ibu-ibu yang khawatir tentang batuk pilek pada anaknya. Simak ya. Tidak perlu dibawa ke dokter kecuali jika ada tanda kegawat daruratan. Kami paham Bapak Ibu pasti khawatir jika anaknya mengalami batuk dan pilek. Tapi nanti akan saya jelaskan beberapa tanda yang diperlukan, yang orang tua perlu tahu saat anaknya dibawa ke dokter. Penyebab batuk pilek pada anak bisa disebabkan oleh salesma atau juga bisa influenza. Untuk salesma, penyebabnya bisa ada rhinovirus, adenovirus, coronavirus. Lalu untuk influenza, penyebabnya bisa influenza tipe A dan tipe B. Kedua-duanya penyebabnya sama-sama virus, namun keduanya memang bisa sembuh secara sendirinya. Anak sebenarnya tidak diperlukan obat batuk pilek, karena obat antitusif, dekongestan, mukolitik, atau mungkin antihistamin berdasarkan penelitian tidak berpengaruh signifikan untuk anak kecil. Jadi tidak perlu diberikan obat sebenarnya jika tidak ada kegawat daruratan. Jadi obatnya adalah sabar dan gendong. Bersabar saat anak Anda rewel karena biasanya bisa disertai dengan demam, muntah, seperti itu. Lalu menggendong semalaman suntuk karena biasanya anak-anak akan rewel pada malam hari. Kita perlu merasa khawatir ketika anak kita batuk pilek disertai beberapa tanda kegawatan. Bisa jadi dengan demam 3 hari yang tidak kunjung sembuh, bisa juga dengan adanya kejang demam, bisa juga karena adanya dehidrasi, atau bisa juga saat batuk pilek disertai dengan sesak nafas. Cara membedakan batuk pilek yang disebabkan oleh COVID atau bukan bisa dengan pemeriksaan swab. Demikian penjelasan batuk pilek dari saya. Semoga Bapak Ibu dan anak-anak di rumah sehat semuanya. Tetap jaga protokol kesehatan dan salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.